didimanyisha nchapita wadi 10 chitema. Malu amamana kupita meme kumva mujulu meyi makole bwa abantu babunyi bambane. Haleluya. Umisha imowesha nangila mupandu utumbi nebukole bili kulingile mukuru wetu udukosa nsambu amumuji walu munyoke mwena bwendende munene uvo munyanye uloba nemalu ende abundu uvo mumusombwele walu uvo mushipe bantu bende Kwamba bukabijine. Haleluya. Umbisha imowesha nangila mwishi wakapya kalibosha chimena chinene utuya mulu kashidi. Keba kuluma kumya bijine banai ne bya moyo binai kudiela panshi yukukwina bili mukulu udi musomba munkwasa wa butumbi bimbane. Amene. Haleluya. Umbisha ibili mukulu Di kufumina kunkwasa wa butumbi yambane. Nene bonsu bantu bambile mukulu tumbicha imbile mukulu wetu. Nene bonsu bali bamunemeka baneme ni bashadile. Pashishe meme kumvome ya abantu bavule akungula bubile binena bya mai umakuba kuba makole meme kumvo bambane. Haleluya. Umbisha ibili mukulu walu mawesha nangila bili mukulu wetu mwena bukola bonso wamata bukalenga bwende kutwai chama kusankai kumutumbishai walu chibilu cha dibaka cha mwana wa mugoko chimane kukumbana mukajende kabidi mumane kudilongolola bababanyishe wa mukajende avwale bilamba bimpe yenza ne bwanda bwandanda yengelela kabikatoba. Bilamba bimpe bienze ne bwanda bwandanda bidi bileje malu mimpe avo bantu bamvile mukulu benza mwanjelo kungambilane. Fundane badibu babikila kudidya jajibaka ja mwana wa mukoko mbena jakalenga. Kwambe gabijine. Myaku ya mviji mukulu eyi kayena ya jishima. Kememe kudiela kumakasende bwa kumukukwila kadi kungambile yene. Kwenjina nkuto meme kabijindiamu mwena mujimu buwewe bubana benu badi bitaba bulelela buvwa Yezu mubamanyishe kukwila mviji mukulu nkayende bulela buji Yezu ujadika kenyuma ujumanyisha bambi malu. Pashishe meme kumona julu junzuluka kabalu katoke kamwene kamu udi mubandepu badi bamwinyika. Wajiji mwe wa malu malelele udi ukosa nsambu pa yoyo ulwangane mvitamu pa bwalu. Meswende avuengelele bukapya uvumwasa bifulu bivule byabukalenga pamutu bava bafunda pambili pende dine didiye yeyanka yenda mumanya uvumuvale muntumpu mutwa mumashi dine dienda didine. Mwaku wa mvija mukulu Bilwili bya mujulu bivo bimulonda patubalu tutoke bivwale bilamba byenze ne bwanda bwimpe bwandanda mutoke kabika toba mukane mwende muvo mupatuka mwele mutwe wakutapa nawu bisamba bidi bimubenga ne abiludike ne dikombu dia chamu ne abizaze mudibu bazaza tumuma twamvinyo muchikaminu ke mudiye utalaje chishi chamvile mukulu wabukola bonso chili chikwachisha bantu bowa bava bafunda pa muntumpu wende ne pachibelu chende dine diendene. Mugalenga mupita bagalenga bonso mfumu mupita bamfumu bonso. Pashishe meme kumona mwanjelo mwima na mudiba uvwele nyunyu yonso ivo ibuka mulu mule didi kolene. Lwayi nusangile bonso muchibilu chinene cha mviji mukulu. Lwayi nuje munyinyi wa bakalenga wabalomboji babasalai ne wabasalai babu munyinyi wa tubalu ne wabaji babandahu
munyinyi wa bantu bonse bafikane baji bajenzela malu baneme ne bashajile bashishememe kumona nyama ne bakalenga babuloba baba basangishe bilwilu byabu bwakulisha uvo mubanda paka balu ni chililu chende kukwata bunyama pamone mwambi wadishima uvo mwenza malu adikema nyama mutangile uvo mudinga ne malu adikemau bavo bubatwe chitambi cha nyama bakukwile chimfanyi chende bavo bele nyama ne mwambi wadishima bachigale ne moyo mumayi manene abwatema kapya kamvwanda kushipabu bililu byabu kumwela uvwa upatoka mukana mwa uvo mubande paka balu nyunyu yonsu kudya iminyinyi yabi